Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichka paykuna kana chay kanuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 25 marzo killa horanchikpas 9 horas 9 horas en punto, en punto chaykamuchkanchik wasichilaykiman llaqtachilaykiman. Chaynaqa willakuykunaman riki yaykullasunchik apurallaman punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rimakuykullaykichik. Wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina no este qayna punchaw qayna punchaw runtu para chayarun kay Acos Vinchos lawta y chaypitaq riki qayna punchaw chay ratolla evaluacionta ruwaspanku nirqaku son 5000 hectáreas pero kunan nichkanku son 7000 hectáreas chayna sayaypi tarpusqa kawsayta riki afectarullan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi gobierno kunan nichkan riki imaynatapas ruraykusunchik yanapanapaq más de 36,000 hectáreas de cultivo nichkan 36,000 hectáreas de cultivo kay Ayacuchopi afectasqa karun. 7,000 hectáreas de pérdida total. Llapachallan llapachallanqa haykas afectasqa son 36,000 hectáreas. Chay 36,000 hectáreasmantas 7 hectárea total perdesqa nichkanku total perdesqa 7 hectárea. Y 7 hectáreaqa riki ancha achka riki wawqillaykuna pallaykuna riki kay provincia Huamanga, Víctor Fajardo, chay iskayninman pertenecen riki chay alto urqukunata riki lliw runtu para chikchipara chayarun astawanqa papa tarpukuyta, quinua tarpukuyta, sara tarpukuykunatas mastaqa riki sasachakuyman churarullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq kunan punchawpas yaqallami kutakaykamuchkarqa para hinaspan usyarun bueno kayna kaynachkaspan poco a poco usyamunqa pero hasta abril killakamaraqmi para acompañawasun nichkanku manaña chiki kayna nishu nishutachu pero ichaqa kayna pawa pawata pero kay afectakuspataq riki aw kay runtupara chikchipara o lastapara mayqinpas riki según wawqillaykuna pallaykuna porque nimuchkantaq Senami ari kay chiri tiempopas ñam yaykuykamuchkanña poco a poco yapakuchkan nispataq riki aw. Nichkankutaq actualmente 20 hectáreas chaymantas menosyarunqa producción a 20 hectáreas de producción a solamente 15 toneladas mamallay mama. Chayna niwachkanchik riki William Torres de Dirección Regional de Agricultura. Paykuna riki chay impacto nisqanta qhawaykullachkanku aw qayna punchawmanta fotokunata qhawarin kunan punchaw riki ya sumaqtaña riki más técnicamente takuchakuykurqaku nichkankutaq necesitakuchkanmi asistencia técnica valorizado en 148,000 soles, 148,000 soles chaninta imakunataq chay mangueras, abonos, productos veterinarios, foliajeras o foliares y wakiqkunata riki aw. Chayna nichkanku chayta quptinchik tumpata recuperanmankupas nispataq autoridadkuna. Pero ichaqa mañachkanku 1 millón de soles nisqantas kay yanapakuypaq riki wawqillaykuna 1 millón de soles allin achkasu allin achkasu riki wawqillaykuna 1 millón de soles. Pero chayna chaypanmanpas lliwmanqa riki aw porque achkasu ya afectasqa karun chakrakuna wawqillaykuna pallaykuna mana aschallachu riki aw. Chaymanta imatawanantaq ninchik seguro acta agrario chaysi riki activakuykunña kunanqa kunan ichaqa activakuykun porque imaynanpi ña kawsaykuna ña puqupaypiña manaña riki chay chayllaraq tarpusqa hinachu chaylla tarpusqakunas chayllaraq tarpusqakunas ichaqa recuperakunmanraq foliarta talliykusqa riki kikillanmantapas allin wanuchapi kaspaqa para o kay clima nisqan medio ambiente chaykuna compañaptinqa. Pero papapas ña sisapi ña al puntopiña, sarapas ña sisarun ña wakiqa ña chuqlluchakuna kachka kachkachallapi chuqlluchakuna, habaspas sisapiña chayqa maymantaña ma kaqlla chikirimunqa difícil chaychi kay yanapakuyta mañakuchkanku casi 1 millón de soles adicionales chay yanapakuypaq. Ñas chay seguro agrario activakuykunña con valorizado en 60 millones de soles. Chaysi huk tope máximo kanqa 800 soles chaytas pagachkanqa por hectárea. 800 soles por hectáreas kanqa chay seguro agrario hasta 20,000 soles por hectárea de papa. Chay según costo de producción man hina hasta 20,000 soles por hectárea de papa. Ojalá, ojalá riki kay yanapakuykuna chayarimunman porque a veces kay lliwmanta imaya llakipayanakuna a veces mana lliwchatachu kay afectan sino por zonas, por sectores nisunchik. Pero lliw chay yanapanakuna y chaynataq riki qawanakuna llakipayanakuna wawqillaykuna. Ojalá paykunapaq chay yanapakuykuna chayaykullanman chaynapi riki mana sasachakuyniyuq kallanman wawqillanchikkuna. Más rimari, más rimari. Kunanqa hasta conciertokunapipas balakunañam kallpakachakun wawqillaykuna pallaykuna. A ver, chaynapichus balakuna kallpakachakun nin wawqillaykuna pallaykuna. Domingo tardita qayna qayninpa qayninpa qayna punchaw achikyayman domingo tardita riki lunes achikyay pachaman. Ari tuta siempre fiestata ruwanku kay fiesta social nisqanta riki Domingopi rima sábado ruwanmankuqa chay domingopi tukuy punchaw puñurayanankupaq kunan mana allinqachu. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay concierto nisqa chay fiestapi bala kallpakacharun hinaptinsi yaqa pachak kirisqa wawqillaykuna pallaykuna yaqa pachak runata chay bala hapirullan. Chay fiesta nisqanpis riki takipakusqa Son del Duque nisqan. Y may llaqtapitaq kay yaqalla wañuy pasakurun? Kay Casma nisqanpi wak Ancash lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi chay bala kallpakachakuyta qallariykusqa lliw runakunatapas hapirqarin pachakninpi. Pikunataq chayta rurarunku? Chay delincuentes pis wawqillaykuna piraq ma. Más de un centenar heridos nispa nichkanku paykunatas urgente apasqaku riki hospitalman, pero tanto lay tanto kiris kaptinsi hasta callekunapiña, patiokunapiña, hospitalkunapipas atendenakusqaku porque manaña riki hayparqañachu campo riki chaypi sumaqta atendenakunankupaq pachakninpi, ¿no? Y chaywantaq kay fiestapas tukuruntaq, y runakunapas mancharisqa karun. Kaynakuna pasakunqa fiestapi, ya no hay ni ganas creo que hacer fiestas, pero hinallan fiestakuna miskikuchkan, gustaqpaq nisunchik ya. Chaymi nichkanku riki achka testigokuna manan chay protocolo seguridad karqachu, chay fiesta ruwaqkuna mana chayta ruwarqakuchu. Chaynapim riki kay sasachakuy apakurun. Wakiq consciente runakunañataq riki lliw ñitina ñitina ayqillasqaku riki atisqankuman wawqillaykuna pallaykuna. Entonces era un concierto, más de 100 heridos, mama. Chaynakunata wañuchinakunqa. Ojalá kanman kay un caso aislado aklawllapa ama huk lawkunapiqa kanmanchu kay ñuqanchik lawkunapiqa porque Llakiya kaynakuna pasakuptin, aw? Mana llakiy kanmanchu, ay, chay chaqa riki, aw? Ñuqanchik taqllapayachkaswanraqpas, pero como llaki llaqta masinchikkuna paisanonchikkunata afectan innecesariamente kaykunata yachanchik. Marri mari kay programa llanchikpi wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki chaynallataq kay sasachakuykunamanta ima ninmi ya la gente no sé castillamanñan tumpachkanku, bueno nay tumpachkachunku. Siminkupa atipasqanmi. Kunan ima nintaq Castillom huchayuq chay tren Aragua miskirinanpaq. No, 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 no. Tren Aragua acaso kay Perupichu paqarirqa chay tren Aragua paqarirqa Venezuelapi. Kay Peruman yaykuramurqa, Perumanta mana Perullapichu, sino primeroqa rikurirqa waka Ecuadorpiraq. Claro, Venezuelapi rikurirqa, chaymanta Colombianta Ecuadorman yaykumurqaku, chaymanta kay Peruman yaykuramurqaku, kay Perumanta wakin llaqtakunamanta ripurqaku Mexicoman, Mexicomanta Estados Unidosman, Estados Unidospaña riki tren Araguaqa riki mirakuyta qallakuykusqa riki. Entonces, imaynama kay tayta César Ortiz, Ortiz Anderson ninqa riki, tren Araguawan, tren Araguaqa riki rikurirqa tayta Castillopa tiemponpim, paymi riki facilitaykurqa chay tren Araguakuna kaypi wasichakunanpaq, qisachakunanpaq nispa. Ya ese es el colmo, ya wawqillaykuna pallaykuna. Ya tukuywan riki tumpayta munallanku pobrellata riki. Mana defendikuy atiqta. Hinaspa riki kaywanchu wakwanchu nispanku riki tumpaypaq kachkanku. Y quizapas chay wakiq tumpasqanchik miskirunmanpas chayman hinalla Castillota paqway chinkarachiswanpas nichkanku. Incluso según últimas noticias mana chayqa ancha publicasqachu kachkan, pero ichaqa hospitalmansi risqa kunan punchaw tayta Pedro Castillo carcelmanta riki apachisqa karqa. Chay nichkanku ima unquywanraq chay rirullan nispa. Posiblemente hina chay punta unquynin riki o nichkarqakutaq gastritis mi hapirun chay llumpay ayunasqanpi nispataq tumpachkanku riki. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay tren Araguamanta rimaspaqa yanqata kay wiraquchakuna riman riki hinalla chayna tumpachkanqa tumpachkanqaku riki kay uchku wasimanta ama hurqunankupaq. Chayna pasakuchkan kay plano social nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq as kayna willakuykuna a veces chayamun llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay panichanchiksi wañurachisqa wak wiraquchata hinaspa wasinta kitarusqa. Y kunan dueño chay wasiwan, pero ichaqa unay watamantaña chay justicia karun. Pasakurun kay Ayacucho llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna kay publicasqa kachkan martes 25 de marzo. Imataq pasakurqa? Conductora de Tele 2000 Huanta. Conductoralla kasqa. Pay munapayasqa kapuqninkunata kay wiraquchapata. Pitaq chay conductora es Vanessa Sánchez Granados. Paysi wawqillaykuna pallaykuna Mario Cavalcanti paypa wasinta kitarunman kasqa. Imaynata? Como seguramente imaynay kaq hayka amistadtachu chay armaruq ima imaynanpi chay wasinman rirqa o wasinpichu maypi chay pasakurqa, pero ichaqa amistad chiki karqa posiblemente porque imaynatataq wañurachinman karqa. Porque nin riki según según chay sentenciakunaman hina kay wiraquchatas fuerza fuerza como machuchaña kasqanrayku o quizá machuchaña kasqanrayku atintiq tukurqapas o enamoraspan pas asuykurqapas imayna chay motivo karqa, pero ichaqa maqaspan obligasqa kay papelta firmaway nispa este conductora de Tele 2000 Huanta, Vanessa Sánchez Granados. Hinaspansi papelta fuerza fuerza firmarachisqa. Ima niqtaq chay papel kasqa? Kay wasiytam dejachkani kay mama Vanessaman niq. Haykapa chanintaq chay wasin? 1 millón de soles. 1 millón de soles chay wasita riki codiciaykurqa hinaspa ya kay wasintaq kitarusqa nis kitarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Maqaspan firmarachisqa papelta. Hinaspa chay firmarachispañataq wañurachisqa y wañurachispañataq mayuman wischuykamusqa ayanta chaynapi mayuman wichiykuspa chiki wañukun nispa tumpanankupaq chaynapi chay riki librakuruyta munarqa rikaw ima karqa rikaw mayuman riki pawaykusqa wañurachispa este tanqaykusqaku wischuykusqaku en fin, ¿no? Según hipótesis, ¿no? Chaynata riki pensarqa, pero mana yacharqachu riki musyarachikunanta riki wawqillaykuna pallaykuna musyarachikusqa riki chay rurasqanta. Kunanqa hayka watas tiyakunqa uchku wasipi chay rurasqanmanta? 15 wata. ¿Qué tal periodista wawqillaykuna pallaykuna? Es conductora, uyachayaqraqmi kasqapas kay sipascha. Manañan kunanqa ni periodistakunapipas confianza kasqachu. Chayna willakuy chayrimun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, vamos a hablar de elecciones, wawqillaykuna, elecciones 2026 ya, kunan eso oficialmente. Así que desde hoy ya oficialmente rimanaña kanqa kay elecciones. ¿Cómo le llamaban? Reunión situación chay. Kay elecciones 2026 nisqanmanta. Chaypaqmi ña preparakuchkankuña candidatos y kaykunamanta rimachkasunchik rika, ya empezamos oficialmente a hablar kunanmanta. Wawqillaykuna pallaykuna, hasta kunankama riki rimay karqa pawa pawata más o menos, pero kunanmantaqa ya oficialmente. Ya, primero, riqsinchik pikunan chay maqticos, aw, maqticos de Ayacucho. Aw, ex alcalde de Jesús Nazareno, Adriel Valenzuela, pay uma kasqa rikaw. Y alcalde, ex alcalde, eso alcalde, ex alcalde de Vinchos, otros alcaldes más están involucrados, aw. Kay ruraypi. Paykuna riki empresakunaman hapichisqaku obrakunata, chaykunamanta qullqikunata paganakusqaku, incluso trabajador del ministerio involucrado y un congresista también involucrado. Chay historiata yachanchikña. Incluso Vinchos llaqtanchikpa alcalde chay involucrasqa kachkarqa kunan ex alcaldeña rikaw. Kay wiraquchakunam chay los maqticos, los corruptos organizakuchkankuña imapaq kay elecciones regionales y municipales nisqanman rinankupaq. Ahí está. Ariel Valenzuela es alcalde de Jesús Nazareno, kunanqa campañata qallakuykunqa rurayta para alcalde de Huamán. Y kayna runakunata runa yacharunchik akllayta, desde tiempo de Jesús. Jesuspa tiempon niykurqa Jesusta wañuchisun y chay suwaq mana allin chay runata chay Barrabasta kacharichik. Y chayta akllasunchik, akllarqaku Barrabasta. Ahí los Barrabases. Mama Boluarte, pasaq alcaldes desde Alberto Fujimori, Fernando Belaúnde, aunque wañurunña, más anteriorkuna, aw, Alan García, etcétera, etcétera. Sutin sutin rimanapaq. Tapes los Barrabases wawqillaykuna palaykuna. Wak La Libertad nisqanpi chay plata como cancha, chayta akllaykunku, huchasapa kasqanta yachachikaspa, qullqinwan riki kay eleccionta ganaron. Igual chay huknin, aw, ex secretario de Fuerza Popular, paypas Joaquín, involucrado en narcotráfico. Qullqintapas quitarunku millones, millones, aw, billonninpi quitarun qullqintapas, chay, así con chayllachu kay qullqiqa kakuchkan masraqmi. Ni chayqa ni la mitadpas kanchu quitawasqaykichikqa nin. Así. Y paypas alcalde, aw, alcalde de Trujillo. Y kunanqa Ayacuchopipas aytapis caso de Oscorima, Oscorimamanta rimay karqa kachkan denuncian kaynan wakna aytapis es presidente regional. Illaqtakuna kayna mana allin runakunata akllaykuspañataq waqapakunchik, karqa karqa. Kay gobernador ruwanchu, kay gobernador kayna wakna, kay alcalde kayna wakna, no cumple promesas, kayna wakna. Y chayna pasakunanpaq pitaq huchayuq? Ñuqanchik wawqillaykuna, ñuqanchik llaqta. Llaqtan votonchikwan quykunchik paykunaman atiyta, punchawlla, huk punchawlla, huk ratolla rikaw, markachaykamunchik rakaw, payman votochayta quykuni, ya chaychapi entregaykunchik prácticamente. Rantikurunchik wawqillaykuna, pallaykuna, llaqtanchikta kay mana allin politicokunaman. Y ahora se están preparándose, ¿ah? Valenzuela va a ir para la provincial, el otro maqtico va a ir a la región, el otros maqticos también van a seguir yendo cualquier cargokunawan. Todos los maqticos al poder, hinaspa atiyman chayaruspa imata chay maqtikukuna ruwanqaku? Manachum hinalla suwakunqaku? Manachum hinalla chay corrupcionta ruwanqaku? Hinaptinñataq kay runa corrupto, kayna wakna, wakna kayna, uchku wasipi tiyachun kayna. No puede ser, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, manam chaykuna pasakunanchu. Ah, kunanqa hamuchkanku preparakuspaña 2027 al 2030. Estos maqticos, suwas, haykaraq hamukuchkan. Elecciones regionales y municipales nisqanpiqa hayka maqtikukunaraq, ña afiliakuykunkuña utaq chay convenio ruraykunkuña con diferentes partidos políticos nacionales. Hinaspanku chay partidontakama rinqaku rikaw llaqtapa qullqin suwakunankupaq. Manaña kay maqtikukunaqa rin llaqtapaq llamkaqñachu, pero campañapiq ninqaya kayta ruwapusayki, wakta ruwapusayki, obrata, kaynata, waknata, llaqtata engañaspa akllachikunqaku, hinaspañataq wayqankuta juntachikunqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Y ya está, oficialmente, mama Boluarte, la usurpadora, no, manam payqa presidentachu, yo no reconozco como presidenta. Esas wakiqkunaqa presidente es constitucional, que Castillopa hatiqnin kaynan waknan, uy, asnuyta michimunkichik chayna rimaqkuna, kachkanraqmi asnuchay. Abuelaypa herencia deqawasqan. Asno asnuy michiq mandasaykichik chayman. Importa es groseropish kaykusaqchik, imanasunma. Rabiawanmiki. Kay mama usurpadora ñam oficialmente kunan punchaw qayaykunña eleccionesman. Kanqa elecciones generales, chay elecciones generales nispaqa nichkanchik, presidente akllananchikpaq, vicepresidente y legisladores, no sé si congresistas, senadores, diputados, porque chaykuna chayraq tupanachiypi kachkan, rikaw. Aunque ña nichkanku ya va a haber senadores, diputados. En fin, Jurado Nacional de Elecciones niptinchiki chaykuna akllay kanqa. Ah, 180 zánganos, zánganos imataq chay, ah, hukpa llamkasqallanwan kawsakuqmiki. 180 zánganos, kunan haykam kachkan 130 zánganos. Ah, llaqtapa qullqinta luquchukuchkanku, wayqakuchkanku, hinaspa ninkuraq chay qullqi haypanchu. A pesar de que tienen todo allá, tienen bono, tienen gratificaciones, tienen pavos, tienen escolar, etcétera, etcétera, etcétera. Mana chaypas haypanchu paykunapaqqa. Hinaspaqa riki imapaqtaq chay congresoman yaykunku, huk hukpi llamkapakuchunku. Achka qullqita ganayta munaspaqa. Ah, pero manayá atinkuchu hukpi llamkapakuyta, el único es kay pichqa watantin Perupa llapa chay qullqinkunata, o sea, ñuqanchikpa qullqinchikkunata lliw imaynatapas wayqankuman huntachachispa anchay huntay huntay quedakunankupaq rikaw. Hinaspa kay zángano de la política kunanqa hasta leykunatapas ruwakuykunku paykuna kutirispa kutirispa hukninpiraq hukninpiraq purikunankupaq. Chaynapi llaqta runa ama yaykunanpaq watankunatapas yapaykarisparaq. Imaynanpitaq kunan punchaw kay mama Boluarte qayaykun? Por varios casos. Primero caso chay Santibáñez, Santibáñez qallarunku, porque manaraq hayachkaptinkuqa manaraq kaymanta rimay karqaraqchu, pero qallarunku riki, hinaptin kunanqa manchakachachkanña riki. Imaynanpi? Porque Susel Paredes ña riki chay moción vacancia nisqanta riki ruwachkan, entonces chay presentaronqa, porque firmayar firmachichkan, presentaronqa qunqaytapas miskirunqa hinaptinqa chay elecciones adelantakurunqa riki, pero aunque ya no falta mucho, ya no falta, watachallañami wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinqa Congresopas mancharisqa kachkanku, qunqayta vacancia miskirunqapas Santibáñezwan hina, Santibáñeztapas maqtata cuidachkaspa chaqaya qaryarunku, no vaya a pasar lo mismo. No vaya a pasar otro merinazo nichkanku, porque qayaykachanakuchkankuña paros, protestas, hayninpapas viernes pasaronña paro, protesta Limapi, aunque no ha sido paro, sino simplemente movilización. Y kunanpas qayanakuchkankuña huk parokunapi. Entonces, aparte denunciakuna kachkan, aparte hukkunapas kachkan, entonces mama Boluarte nirun ya, imawantaq kaykunata chirachisunchik, ya mucho operachikusqaymanta llumpayta rimachkanku, kay Santibáñezmanta llumpayta rimachkanku, ministroyta musuqta hinaykuni, paymantapas rimachkanku. Ña preparachkankuña vacanciata, ya, imawanta upallarachisunchik, una cortinita de humo. Eleccionman qayaykusun, chaymi kunan punchawmantaq chayllamantaña rimakuy kachkan. Qunqakachachkankuña uyankuna operachikusqanmanta, porque kunanqa farandulatam piñarachin, riki, paykunapas rimakuchkanña Congresopa chaynataq mama Boluartepa contranpi rikaw. Farandulakuna mana nunca kay políticamanta rimaq, paykunapas rimakuchkanña kay gobiernomanta. Paykunapa organizasqanmiki kay viernesta riki chay movilización karqa. Y que tenían miedo a otro merinazo, ¿ah? Tenían miedo a otro merinazo. Entonces, ama chay pasakunanpaq, cuidado que pueda haber merinazo, mejor elección maña, qayaykuy, qayaykun wawqillaykuna. Entonces, hayk'ap apakunqa 12 de abril del 2026, wataman, abril killapi, 12 de abril. Chaypi apakunqa kay elecciones generales 2026. Entonces ya es oficial wawqillaykuna pallaykuna. Y kayman hinam ña diferentes autoridades electoreros como dakuytaña qallarichkanku, porque ña oficialmente qallaykusqaña a través de un mensaje a la nación. Así que kunanqa chaymanta rimayllaña kanqa más rikaw hasta elección punchawkama, 12 de abril 2026, elecciones generales. Chaypaq ña gobierno oficializaykunña voto electrónico. Kunan kanqa voto electrónico, manam ñuqaqa confianichu chay voto electrónicopi, como sabemos lo que es sistemas. Ñuqanchikpa trabajunchikmi chay huk parte chay rikaw, sistemas, ingeniería de sistemas chaykuna rikaw. Conocemos un poco ese campo, así que yo no confío mucho. Imaynanpi chayqa manipulanallam wawqillaykuna pallaykuna. Manipularuspaqa votoyki hukninpaq kachkaptinpas tikraruwaqmi hukpaq hukman beneficianapaq. Sistemas, sistemas, imaynata reclamarunki. Más confiable chay punta antiguo, chay tradicional votochanchik, chaymi más confiable, aunque demoranki, yupaypi chulla chullamanta kutirispa kutirispa yupanki, ya, es más confiable. Pero ña nichkanña gobierno va a ser voto electrónico. ¿Ah? Voto digital. Chay kanqa voto electrónico, voto digital. Pero nichkan de manera voluntaria, voluntariallaraq kanqa, mana obligatoriaraqchu. Pero este voluntariado puede tener su trampita, porque acá qawarunchikña Venezuelapi, qawarunchikmi Estados Unidospi, aunque Estados Unidospiqa a lo tradicional, diferentetataqmi Estados Unidospiqa ruranku, pero ya qawarunchikña Venezuelapi. Hackerkuna maqtachata chay ganachiypi karqaku, fraude, fraude, fraude. Puede pasar aquí también otra vez. Pero depende, depende. Chay fraude ruwaqnin manapas atirunqachu ganayta, niykurunqa fraude otra vez. ¿Ah? Entonces ya viene ya voto digital. Ña wawqillaykuna pallaykuna jurado nació elecciones, justo mama usurpadora mensajeta churaykun hinaptin, ya quykaramun hinaptin. Ña paykunapas preparachkankuña, ñamiki kunan oficializakuykunña. 12 de abril 2026, chaysi kay Jurado Nacional de Elecciones nichkan, Ñam chay punchawpaq preparayta qallaykusunchikña. Ña comunicado kachkanña, vamos a garantizar las próximas elecciones del 12 de abril 2026. Ña jurados nacionales elecciones, ahí mismo ña acomodakuykunña. Ratuchalla. Porque paykunapas listuchallan suyachkarqaku, rikaw. Igual RENIEC wawqillaykuna pallaykuna, RENIEC pues ña preparasqaña kachkan nichka ya, no se preocupen, hasta agosto kama, octubre kamachu chaykama actualizaykusaqku padronta. Ya hinaptinmi sumaq chuyay chuyaychaña kanqa padrón, pero no confío tanto en RENIEC. Sapa eleccionpim kawsarimun cielomantachu infiernomantachu maymanta kutikamunkupas votaq, votaq. Según RENIEC. ¿Ah? Entonces, chay wañusqakunapas, aw, votasqaku. Chayta yachanchik, mana kay pasaq eleccionllapichu, Castillo tiempollanpichu, desde puntakunamanta chay denuncia, chay quejakuna kaq. Así que, kay Castillo tiempon ganachinankurayku, no, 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 no. Chayqa hamuq puntakunamantaraqmi. Desde tiempos de Fujimori, de uso de razón, porque quizás más puntamantapas hamurapas, pima yachan, pero masqa yachasqaqa rikurieron desde tiempos de Fujimori, Fujimori tiemponpi wañusqakuna votaku, chay votokunawanmi ganaba. Y todos los presidentes wañusqakuna votaqku, y pipaq chay votakuqkupas. Espiritunchik hamus votaq hukaqninchu chay wañukuqpa sutinpi votaykuq, no sé. Chay nichkan rikaw, RENIEC. Padrón actualizado, ojalá pues, ni un solo muerto, ni un solo fallecido kanan rikaw. Ña niykunña, como mama usurpadora, ña convocaykamuña elecciones generales, Registro Nacional de Identificación Estado Civil de RENIEC. Ña paykuna llamkayta qallaykuchkankuña, comprometido kachkaniku chay padrón electoral nisqantam preparaykamusaqkuña, nichkan rikaw. Kunan pim kachkasqa uma chay RENIECpi, mama Carmen Velarde. Hinaspa nichkan rikaw. Actualización de ciudadanos chaymi kanja. Habilitados para votar. Ojalá, pues ojalá que no haya muertos. Solamente habilitados, pero nichkantaq, kaypi chay gobierno nichkantaq, votanqakus militarkunapas. Ya, ahí está otra trampita, militarkunaq pipaqtaq votanqa. Ya sabemos, ya, watan watan pipaqtaq votanqu pal fujimorismo, militares y policías están al mando del fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Tenqa ña chay plataformas, chay padrón, chaykunatas ña preparachkankuña wichqaykunankupaq y chaypi wichqakuykunqa. Chaypaqsi paykuna simulacro cierre padrón nisqankunatapas ña ruwachkankuña. Va a haber dos simulacros nichkan, Y chayta plataforma lanzaykunqaku, hina chaypi riki sutikunata maskaykusunchik, a ver, pitaq wañusqa o pitaq mana existiqkuna padronpi rikurirun chaykuna hatipachaykunapaq. Ña kanqañas huk plataforma de consulta de datos chaypi qhawarinapaq riki, a ver imatas tarisunchik chay padrón perico wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya se viene padrón de electores. Pero chay iskay kuti kanqa ima nichkanmi? Kachkan chay iskay kuti simulacro, chay simulacro tukurunqa chayña oficialmente agosto, octubre killapaq chay chaypaq wichqaykunqaku padronta oficialmente, hinaptin chaymantaqa manaña, o quizá puntarunqakupas, depende, depende. Chaymantaqa manaña ni yapakunqañachu ni minusyanqachu, así que chay fichakama kay musuq warmakunapas chayllaraq chay 18 cumpleq aw DNI hurqu, paykunapas votachaykunqaku por primera vez wawqillaykuna pallaykuna. Pero congresistakuna wakiq llakisqa kachkanku, ya mama Boluarte qayarunña timpuchata dejachaykuwaswanchik karqa hasta kay documentos o leyes electorales chaykunata modificachaykunanchik, pero imanintaq kay tayta Rospigliosi, el fujimorista nato kay ex policía, ¿no? Soplón, falso testimoniokuna quq Rospigliosi. Paymi kay Brapi, Braypi chay wañuy karuptinpas militarkunan kay fotota mandaramun, ni pipas chayasqachu, pay makinpiña fotokunapas kasqa. Entonces Fujimoripa mandasqan chay hasta Braypipas runakunata wañuchiq. Ña preparachkankuña seguramente otra vez. Terruku mirakuchkan rikurichkan os martillota pintachkanku. Qallaykunqaña otra vez, simulacros. Así que manam chaykunapi creenanchikñachu. Pay nichkan ima nispataq, porque paypa makinpi kachkan kay constitución chaykuna qhaway. Ajá, qallarunñam chay presidenta, chay presidenta mana ñuqaña nichkan chay presidenta nispaqa, mana qallarunñam presidenta nispa niykusunchik con cariñito. Ñam qallaykunña presidenta eleccionesman, pero leykunataqa kachkanraqmi tiempo tikrapachaykuspa acomodachaykunanchikpaq ñuqanchikpaq hina kananpaq nispa rimacharin wawqillaykuna palaykuna. Tenqa imatataq tikrapayta munachkanku si sapa tawa wata pichqa wata eleccionesman qayanakuy ña yachanchikña ña riqsinchikña. Tenqa imachankunatataq chay qiwiytaq munachkanku am paykunalla gananankupaq ama hukkuna mana paykuna kasta gananankupaq ancha aychakunatam qiwi pachaykuyta munachkanku riki chaypaqmi riki paykuna kay tiempochata mañachakuchkanku riki kachkanraqmi tiempo. Modificaswanraqmi algunos leyes electorales nispa rimakachachkan y modificanqaku kanpas. Modificanqaku hasta última horakuna. Aparte, a ver, ¿qué más tenemos allá? Ah, chaykamallam kasqa, ok, eleccionesmanta rimananchikpaq. Así que ya se vienen las elecciones, wawqillaykuna paykuna, ya se vienen las elecciones. Kunanmanta isusaqa miskikuykunqaña. Ah, ña letrakuna lluqsirimunqaña, riki, qillqakuna lluqsirimunqaña, ña wakin candidatokuna qillqakachachkankuña, pero ya kunanmantaqa llamkaytaña qallarinqaku porque ña elecciones generalesman qayasqaña kachkan, riki. Elecciones generalesllaraq manaraq alcaldes y regidores o gobernadores regionales y concejales chaykunapaq manaraq, riki, qhipachataña chaypaq qhipachataña. Ah, primero apakunqa riki elecciones generales 12 de abril, chaymanta qhipachataña apakunqa riki chay huknin eleccionesqa. Así que kunanchik qallarisunchikña riki rimayta voto a conciencia wawqillaykuna paykuna manam votananchikchu chay Fujimorista kastakunapaq. Y yachanchikmi kay ñuqanchik lawpiqa manam votasunchikpaschu. Ñam pasaq eleccionpi demostraykunchikña. Único llakiqa Limapi kaqkunapaq nortepi kaqkunapaq paykuna hinalla engañachikuchkanku chaqay. Lima potencia mundial, kunankama may potencia mundial, ya son kimsa wataña, huk watachallaña kachkan. Chay tayta Aliaga chay como alcalde de Lima ripukunanpaq, y hasta ahora, ¿dónde está potencia mundial? Ahora es potencia mundial en corrupción. Lima es potencia mundial en sicariato, wañuchinakuy, asaltos. Lima es potencia mundial. A ver, limeñokuna engañaykun sapa campañapi Lima, potencia mundial, limeñokuna, upa limeñokuna. Pensarqa de que como Aliaga qullqisapa, paykunapas qullqisapa karuyta rikaw, vamos a ser como Aliagas, millonarios. ¿Dónde está millonarios? Más bien Lima sufrichkanku. ¿Ah? Sapa punchaw, asaltos, delincuencias, wañuchinakuy. ¿Dónde está Lima potencia mundial? Kunanpas chay hamukuchkan rikaw. Ima engañokunawanraq hamukunqaku, votaykuway, kayta ruwasaq, wakta ruwasaq. Así que kaypi analizachkasunchik chay candidatokunatapas wawqillaykuna. Manacha llapachantachu, pero más o menos acomodakunqakuña rikaw los primeros 10 chaykunata qhawachkasunchik. Wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya está, ya, oficialmente convocado a elecciones 12 de abril del 2026. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, chaynataq riki kay sasachakuykunamanta rimarisunchik porque llumpaymi Limata sasachakuy intuykullachkan y chayllamantañam rimakuypas kachkan. Por ejemplo, a ver, kaychu, kaychu, a ver, un ratito, kaymanta rimachaykusunmi, kayta organizaykusunchik. Ajá, huklaman churarusqani a veces. Un ratito voy a acomodar ya, acomodachaykusaq. Kay kaychapinchus chay. Kay kaychachus chay, kay kaychachus chay. Kay kaychachus chay. Kay kaychachus chay, kay kaychachus chay. Ajá, esto es. Kaymi kay. Listo. Hanayman suchuykachisaqpas. Bueno. A ver, ahora sí. Empezamos. Empresa de Transportes Etuchisa, o más conocido empresa Los Chinos, o El Chino, paykunas manan llamkayta munankuñachu, wichqaykunku llamkapakuyninkuta, aytapas Lima Potencia Mundial, Aliaga. Kay empresa de los chinos, o sea, mana chinokunapa empresa, sino chaynata sutinchanku, chapa apodo, pues, ¿no? El Chino. Paykunata chay atacaron wawqillaykuna paykuna chay choferta balearonku paysi chay UCIpi tarikuchkan hospitalpi. Y chay manchakuymanta mana chay extorsionkunata pagayta munankuchu kunan paykuna chay maymi purinankuta manaña purinqakuñachu hinatin kaypi pitaq perjudikakunqa llaqta. Lima potencia mundial llaqta perjudikakunqa. Porque warmakuna colegionman rinan. Trabajaqkuna llamkayninman rinan. ¿No? Tinqa manaña kay empresa purinqaña hinaptinqa imawantaq purinqaku. Otras alternativas, pero mana chayllachu, mana chayllachu. Otra empresa. Villa María el Triunfo. Chaypi atacaykurunku. ¿Ah? Sicarios. Balakunawan. Pasajerontinta, así que pasan empresapi puriypas sasañam Limapiqa qunqayta. Empresapi wasichallaykiman richkanki o visitakuqpas imaynapas haykaynapas purichakullachkanki micropi, cualquier momento un balazo. Pan, pan, pan. Chayman chay iskay delincuente wawqillaykuna pallaykuna atacarullanku. Tayta Kevin Mamani Rojas carrochanta apachallachkaptin. ¿Ah? Chaymi chay Etuchisa rika, eso es Etuchisa pues. Ah, Etuchisa, sí, es el mismo Etuchisa. Chay apakurun kay Villa María el Triunfo, chaymanta suspendiykurunku chay llamkayninkuta. Otro. Kay empresariokuna haynawata riki rantirachikunku mama Boluartewan rikaw con engaño riki imaynam kay viernespapas engañaspanku chay artistakunata rantisqaku igual. Pero kunan kaqlla rimakachachkanku paro nacional transportistas, comerciantes y gremios. Miskirunqachu kay imaynaya kay hamuq punchawkunapaqsi chayta organizaykullachkanku kay semanapi. Wakin nichkanku huknin semanapi, wakin nichkanku kay semanapaq. Wakin nichkanku incluso para el día viernes, ¿no? Viernes quieren hacer otra movilización. Kay parokuna hamuptin manchakuchkanku riki otro merinazo, chaymi mama Boluarte apu apuramun chay elecciones generales qayaykun rikaw. Así que se viene paros, movilizaciones en Lima, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluarte qusqa turin Nicanor Boluarteman atiyta. Imapaq? Pay chay tayta Boluarte llapa prefecto, subprefectoskunata churananpaq. Y justo chay atiywan riki wawqillaykuna pallaykuna chay tayta Boluarte riki qullqikunata pagachikuspa 1000, 2000, 5000, 10,000 hasta 15,000 soles cobrakusqa riki chayta pagachaykuy chaypi subprefecto o prefecto tiyachaykunaykipaq según cargo pues, ¿no? Un subprefecto distrital, ya también 2000cito, 1500, 2000cito, 3000cito, según riki. Chaychata huchaykuway. Seguroña trabajoyki kanqa. Iskay kimsa wata, ahí tienes tu sueldo seguro, así que pon tu platita nomás. Provinciakunapiqa, regionkunapiqa maschataña ganachanku, ah, para ellos sí, tarifa sube 5000, 8000, 10000. Pipa autorizasqan karqa mama Boluartepa y chay kachkan documento, testigo entregay con fotografía y documentos, ankaynam chay denunciaq miskin wawqillaykuna pallaykuna manam ninmi ninmanchu. Chaymi Castillota ninmi ninmi niptiyqa ñuqa asikuq kani, pero wakin upakunaqa periodista masiykunapas upaniqkunay wakiqninqa creeronkuya chay upa rimaykunapi. Aquí no creemos en nadie, aquí todo es con pruebas wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya nichkan kachkansi fotografías, kachkansi documentos. Ah, entonces kaypiqa mama Boluarteqa mana riki chataq llullakuyta atinmanchu porque chay testigo entregayku. Con pruebas. Ari kay parte manaraqmi kachkarqaraqchu rikaw. Solo yacharqanchik mama este tayta Boluarte, chay Nicanor Boluarte, su prefectokunaman o su prefectokunamanta chay qullqi mañakusqallanta rikaw o candidatos a su prefectura chaymanta qullqi mañakusqallanta chaymanta karqa denunciakuna, rimaykuna, papelkuna, documentos, fotografías. Kunanqa kikin Boluarte, kikin mama Boluarte hermanonman autorizasqan kachkan. Así que chay investigacionkuna hamukuchkan, ¿ah? Así que mama fiscal de una vez a trabajar. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte denunciaykun pita fiscaliata hinaspa nichkan fiscaliam kacharichkan chay llapa delincuentes suwakunata. Policiayqa hapichkanmi, claro pues, Ministerio Interior, policía. Policiam hapirun riki llapa suwata hinaptin fiscalkunata kachaykun chay llapa suwata. Entonces, culpables son los fiscales, pero mana rimanchu kaypi. Pitaq leykunata ruraron chay fiscalkuna chay suwakunata kachaykunanpaq. Congreso y mama Boluarte iskayninkumiki. Pitaq leykuna ruwananpaq autorizasqa solamente mama Boluarte y o presidente de la República y este Congreso o legislativo, chaymi legislativo sutin riki, legislar, leykuna qhawaq ñawinchaq, chaymi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imaynanpitaq mana, incluso hukkunan último leyta ruwaykamunqa, juez o fiscal que suelte a un delincuente va a ser sancionado. Pero leyqa nichkantaq kacharinayki. Pero huknin leyqa nichkantaq manam kacharichinaykichu. Si sueltas, entonces ¿cuál van a cumplir? Porque huknin leypi nichkan kacharinaykim, porque kay leyta cumplinaykipunim. Así que juezkuna, fiscalkuna están entre la espada y la pared. Hukninwan kay mama Boluarte tuqpichkan riki cuchillowan. Espada cuchillomi chay hatun cuchillo. Machete, mana machetechu, machete sutin, machete, chafle, bueno, chaymi chay espada riki. Pero chay kaqlla mana exactamente chaychu. Entonces huknin makinwan riki chafleta qawachichkan y leykunatañataq ruraron, kaykamallam juez fiscal rinayki, kaytaqa manam pasanaykichu. Imapaq chayta rurarunku? Chay facillami wawqillaykuna pallaykuna. Juezkunata fiscalkunata chayman hina wichqaruspanku, o sea, corralaruspanku, harqarunankupaq hinaspanku runankuta lliw churaykarinankupaq. Runankuwan munasqanku ruwakunankupaq, chaymi chay objetivo wawqillaykuna pallaykuna cuenta hukuqpaq. Pero claro, wakinninchik mana cuenta hukunchikchu, hinaspaqa riki creechkanchik a la prensa mermelera, a la prensa corrupta. Pero fiscalía imanintaq? Fiscalía riki nin kikin policiakunam kachaykunqa, chay cupokunata paganakuykuspankum kachanakuykunku. Ni ñuqaykuqa yachanikupaschu. Wakiqpiñataq nin, leykunam riki, chay huchayuqqa mana ñuqaykuchu. Claro pues, leykuna allin rurasqa kanman y chay allin rurasqa kachkaptin kay jueces fiscales kacharinman, ay sí, responsables serían los jueces fiscales. Pero a propósito, leykunata riki debiliarachinku imapaq paykunaman tumpanankupaq chay famoso reorganización nisqanwan rikaw, reorganización del Poder Judicial, Ministerio Público. Chaywan rikaw. Ya está. Mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, bancada Renovación Popular, chay Renovación Popularmanta niykurun. Chay CID o Corte Interamericana de Derechos Humanos chaymanta lluqsikusunchik imapaq, porque mana ariki mama Keikota chayman apanankuta munanchu y kikin mama Boluartetapas rika, Boluartepas chayman denunciasqa kachkan hinaptinqa. Quizás mama Boluarte chaymanta riki ya lluqsikusunña niykurunqapas. ¿No? No sé, imatay piensanqaku kay cortepi kaqkuna. Anki lluqsikurunqa hinaptinpas chay leyes internacional nisqanqa watuchaykamunqa, pues. Chay Corte Internacional de Derechos Humanos imanintaq? Tayta Putinmanta, Putin mana miembrochu. Mana miembro kachkaptinpas sentenciaykuna maskachkanku rika presochanankupaq. Mana miembro kachkaptinpas, así que ser miembro o no ser miembro, ahí quizás wakiq kasukunapi, chay procesoskunapi perjudicanqa, pero mama Boluartetaqa manam waqaycharunqachu chay Corte Interamericana de Derechos Humanosmanta ayqirachispaqa. Chaynapi chay pena de muerte kanja, pena de muerte kanja. Chaymi nichkanku rika, kay pena de muerteta allinmi churaruchunku. Kay kikinkumantam chay pena de muerte qallaykunqa, kunkan kuchuyta nichkanku wak especialistakuna. Ojalá ya chayna kanman, hinatapas hurquchunkuya chay Corte Interamericanamanta chay pena de muerteta riki churaykuchunku, hinaptinqa kikinkuta riki kantumanta kunkanta kuchuykamunanpaq. Chaynapi ichapas chay mana allin runakuna tukurunmanpas. Ahí está Congreso de la República, wawqillaykuna pallaykuna. Qullqitapas mama Boluartemanta mañakuykunku imapaq abogadunkuman paganakunankupaq, o sea, congresistakunata denunciaykurunku por corrupto, por mucha sueldo, mana allin runa kasqanmanta denunciaykurunku, hinaptin chay congresoñataq defendikunqa hina qullqillanchikwan abogadokunata paganakunqaku, mana kikinkupa qullqinkuwanchu. ¿Ah? Ahí está pues. Defensa legal de Luis Cordero, John Jai de Somos Perú, Patricia Chirino, Renovación Popular, Hilda Portero, Acción Popular, Kelly Portalatino de Perú Libre, son investigados por delitos durante función congresal. Chay congresopi tiyaspanku chay delito ruwasqankumantam paykuna investigasqa kachkanku, manam chay punta vidankumantachu. ¿No? Y allin kaq investigación rikaw, es su función congresal, mana allin ruwarunku, investigachikuchkanku, pero imata nin paykuna leyta ruwakuykuspanku, no. Investigawachkanchik hinaptinqa ya, unaya riki estado ya pagapuwasunchik, ahí está, pues qullqita rakinakuykunku wawqillaykuna pallaykuna, un tope de 8 unidades impositivas tributarias, 41 mil soles. Si los congresistas son culpables van a reembolsar, mana chay reembolsanankupaq tukuyta qiwinqaku leykunata riki ama chay paganankupaq rikaw. Imamanta denunciasqa kachkanku kay llapa hacha congresistakuna por delito como peculado, cohecho, tráfico de influencias, colusión, escándalos, casos los niños, contrataciones ilegales, muchos sueldos, etcétera, etcétera, etcétera. Un montón de delitos. Pero paykuna nin, no, nosotros somos los máximos. Ñuqaykuq leywan munasqayku turakuniku, sarukuniku, puñukuniku, hasta leykunapi hawanpiq tusunikum ñuqaykuqa. Y chaytam ruwachkanku riki wawqillaykuna paykuna, pero qam, ñuqa, leyta saruchaykusunchikqa. Leymi kaynata nin, así que paga tu delito ñuqanchikpaq kanchuqa chay ruwananchikpaq. Llaqtallapaqmi chay leykunaqa, manam paykunapaq kanchu. ¿No? Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, ahora nos vamos a hablar de kayan tukunanchikpaq sector educación. Chaymanta rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna, chay sector educación chay rimaywan tukusunchik. Kay wata qallariypi nirqanchik achka instituciones educativasmi sachakuypi kachkan. Puno lawpi lliw hucha hucha huchakuna lliw institución educativakunapi lliw rikurikurun. Yachay wasakunapi imaynanpi llumpay hucharun llaqtata tiurun hinaptin. Y llaqtanchikkunapis igual pirqakuna dañasqa techukuna dañasqa ya mana APAFA ni director chaykunata qhawaykachinkuchu, mana allichaykunkuchu hinapi yachachinakuchkanku. Achka instituciones educativas, más de la mitad de instituciones educativas kachkan pésima situación, pésima condición. Pero inatama, ya nadie le interesa, ni al gobierno, ni al ejecutivo, gobierno mama Boluarte, único qullqi waqaychakuyllapi, defendikuyllapim payqa kikillanmi sumaq cuidasqa, kikillanmi sumaq waqaychasqa y congresistakuna igual, leykuna paykunalla defendikunankupaq lliw ruwakuykunku y suwa masinkunapaq llaqtapaqa nada. Qullqitapas lliw luquchukuykunku paykunalla, millonas, millonas, hasta abogadokunatapas paganakuspankuraq. Pero imataq pasakuchkan instituciones educativas ninchikkunawan wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay Sucuspi, kay Cochabamba nisqanpi, Cochabamba llaqtapi kay Sucuspi, kaqay kunan punchaw hatan wichikuykun. Hinaspa ñitirun warmakunata wawqillaykuna pallaykuna. Imayna wak nortepi manachu pasakurqa na, chay supermercado wichikuykusqa hatan, igualito ha pasado pues. Cochabamba, Socos, a ver, ¿dónde está el alcalde? Chaypi wawqillaykuna paykuna institución educativa ripurun wawqillaykuna paykuna tuñiykun, alton wichikuykun, ñitirun warmakunata, huk warmatas nisyuta umanpi hapirun. Chay pasakurun. Chaysi chay ratolla profesorkuna hayanku riki, incluso videokuna grabanakuykunku, si está bien. Postata hayanku, postaman siqaykachinku, chaypi atendillanku. ¿No? Ima colegio chay kasqa? O institución educativa? José Abelardo Quiñones de Cochabamba, del distrito de Socos, wawqillaykuna pallaykuna. Chay cielo raso ninku rikaw, chawpinpi, chay claro, aulakuna anchukunami kaw, achka runa, achka warmi yaykunanpaq. Chay cielo raso nisqansi wichikaykamusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi llapa warmakuna lliw mancharisqa kachkanku runtuwan hallapayana. Segundo año de secundaria, colegio kay colegio chayqa pasaron. Segundo año chay salonnin chay wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqkunatas tumpa tumpallata riki chay wichispan hapirqarin y huk warmatas nisyuta hapirun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay warmakunata maymanta apallanku apurawan atendinankupaq al centro de salud de Santa Rosa. Santa Rosa chay chayman apallasqaku. Principalmente kay foto qhawasqanchikmi hina kay iskay pupitre, kay iskay pupitre, kay hawanmansi wichiykusqa wawqillaykuna pallaykuna kaypi iskay warmakuna tiyarqa. Hukninqa lluptirirqachik tumpa tumpallata hukninta nisyuta hapirusqa wawqillaykuna pallaykuna. Umanpas raqranankama ninchu o llikinankama ninchu kanpas. Llikinankama ninma, claro. Uma qarachantachiki llikirun riki kay wichimuspa riki. Chay nichkanku docentes hinalla llamkachkanku en aulas improvisadas, mana kay Sucusllapichu, sino en diferentes distritos anexos, comunidades, wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi. ¿Dónde está Mama Boluarte? ¿Dónde está el gobierno regional? Primero suyanku kayna pasakunantaraq. ¿Dónde está el Congreso? Congreso chay qullqita yanqa tukukunankutaqa kay institución educativa allichaykachinallankupaqpas. Claro, otro un módulo pues, ¿no? Un módulo escolar. Chay churaykapunallanpaqpas kanman, pero Congreso mana llaqta kuyapayaq wawqillaykuna pallaykuna. Kikillanku wayqan qhawaq. Hasta abogadotapas paganakunqakuraq, aw? Kunas paykuna yachachinakuchkanku en un improvisado aula en el patio. Patio piñas yachachinakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Manaña salonkunaman yaykuyta munankuñachu manchakuymanta warmakuna. Arí, nishu parakunaya riki, afectaykun riki yachasqanchik wasinchikkunata wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtanchikkunata, runtupara chikchiparakunas muyupayamuchkanraq. Se cayó, ahí está un accidente. A ver, ¿qué dice UGEL? ¿Qué dice Dirección Regional de Educación? Famoso DRA. O DREA, no, no es DRA, es DREA. Dirección Regional de Educación Ayacucho. DRA es Agricultura. ¿Qué dice DREA? Ahí mismo sa pawaytaqa pawarin gobierno regionalmanta, ¿está? Gobierno regional ahí mismo pawarin aspa riki. Chay tayta Wakutuchik rirqa chay evaluación ruraykamullanku rikaw hinaspa riki nin are llakisqam kachkanchik warmakunata hapirusqa. Claro, como quien sea, pues, ¿no? Solo por cumplir, pues, ¿no? Kunanmi hatanta cambiaykusunchik llapa champata nispas prometikuykun hatantas cambiapunqaku hatanta. Van a cambiar total el techo de toda la institución educativa. Ojalá, pues, ojalá y lo pronto posible, mana atrasakunankupaq, maypita warmakuna yachanqaku. Kunan tarikuchkan como inhabitable o no habitable chay institución educativa de Socos wawqillakuna paykuna. Warmakuna munay mana munay hawa patiopi chika, oh, parapas wichirimuchkantaq kunankunaqa punchawpas tutapas ima horapas. Rupaypas, chiripas, wayrapas. Así que urgente atención a la institución educativa a José Abelardo Quiñones nisqachu chay pantaykullanichu kanpas sutinta. Sí, José Abelardo Quiñones, institución educativa José Abelardo Quiñones de Cochabamba, Santa Rosa Socos. Gobierno regional nichkan riki nuevo qatatan churachaykachipusanchik. En vez de nuevo qatatan, hay que hacer nuevo proyecto para nuevas aulas, nuevos ambientes. Wawqillakuna pallaykuna. Chaytam necesitachkan chay llaqtaqa. Chay musuq qatas debe ser temporal nomás, solución temporal. Pronto debe ser nueva institución educativa, nuevo ambiente. Chayta mañaychik a su, señores padres de familia, señor alcalde de Socos, chayta mañaychik. ¿No? Chayqa imaynama kanqa. Y huk institución educativa wichiykunña, wak institución educativa chikkunaqa imayna situacionpi sabe Dios tarikunpas. Unqay chayna wichispa warma imakunata wañuchinqapas chay chaypi chayraq reaccionanqaku. Kachkanñam chay informe wawqillaykuna pallaykuna kay wata qallariypi imayna situacionpis tarikun chay instituciones educativas. Imanasqa mana chayman hinachu llamkayta qallarirqaku. Ya, tukupananchikpaq. Limapiq wawqillaykuna pallaykuna manam ni clases virtual salvakunñachu chay extorsionadorkunamanta. ¿Ah? Minedu nitaq niykaram, no te preocupen, ama marchaychikchu, ama protestaychikchu, ama paroychikchu, nosotros vamos a dar solución, vamos a garantizar. ¿Dónde está esa garantía? Mana kanchu. Extorsionadorkunas chay clase virtual nisqan ruwakusqankuman yaykurun wawqillaykuna clase virtual yachasqanchik hina celularllanta, computadorllanta, internetllanta rika. Chaymansi yaykurun en plena clase virtual, o sea, ya están hackeando ya o qué está pasando. Icha chay chay hukaqnin warmapa tayta maman o ayllunchu chay kachkan chay extorsionador. ¿Ah? Podría ser, ¿ah? Podría ser. Kay Olivospi chay pasakurun wawqillakuna paykuna. Chaysi chay clases virtualistata ruwachakullachkarqaku. Y chay yaykuykun chay extorsionador hinaspa mañan haykata 600,000 soles, mamachallay. Maypitaq chay 600,000 solesqa? En la vida pues van a conseguir 600,000, ima chay ya profesor con apapucho, son millonarios, está bien. Director ta o chay promotor ta extorsionamankuchiki, pero tampoco el chay makinpi kachkan chay 600,000 soles. ¿Ah? Chay profesortas obligachkanku wawqillaykuna paykuna 600,000 solestam paganaykichik. Mana chayqa imapas haykapas pasasunkichikmanmi nispa wawqillaykuna paykuna. Así que ni las clases virtuales se salvan de los extorsionadores wawqillaykuna paykuna Limapiqa chaynam kakuchkan. ¿Ah? Así que gobierno yanqam harkakun chay paros, protestas kunatapas, promesas falsas. ¿Ah? Pero mana chay solución nisqanta qunchu wawqillaykuna paykuna. Ya paqarinpaq riki hampikunamanta rimachkasunchik, huk rimaykunamantapas rimachkasunchik, kaykamalla rimariyninchik karqa kunan tutapi wawqichallaykuna panchallaykuna. Ripuchakullani, pasachakullani.